nai tong nai takhok te bhuk chana lam sogo ang chenya ti prasa tini phaiso bajak mong kha khoyam chani champar hati o tini o champar hati o lahar kotor kasujak tini tambage kasu sangi nagena kisa tambage lahar kasu leman lama kasuma kai cinma rajan amal sini cinma lama जों सिगां मम लामान वासे कासिका आफर बो 6 मास ग्रेन तिनि माने 6 मास तंलिया प्राय 1.5 बोसोर थाका दाबो बोसोर खाव जे नको काम अर्डार का अर्डार कुनु पाता फासि करको चाम्पार बाजार होते पूर्व तकसे म लामान रायस bolama इको चाम्पार बाजार होते पूर्व तकसे जरा बुफुर जिनका कासमान तिनकै जों नयता 9.5 सिम कासो kai dabno tam naiba tam नाय तो जों माने लामा कामनानै बो नायो जों ताबो kai tini norok mane kebo phai solution khai ang kai norok mo hiking kasu tonglai no hobong sauma dong nai dabno gor kobong ma sadini gari ro kai mungki rugi gar ka tam tam ya khanai tini जों रुगी गारि कासु या कलेज छात्रन कासु लिया kai sadini gari ro sadini gari lai नाय अब तो बेजालला kai do biang no borok tong ro biang borok bole chini पूर्व को पश्चिम तकसे नि borok सिमिना ala morok to agi bo waisa norok kasuka kai daptang hi kasuna nang ai ko lama ngien bege sama kasu kata sang bar kasu lai ka nin sinum sagar an mungkai susen de borma nalia barini na sini tipra hasto mo kaisa baira saing thaka tei mai ani bo lama kasuna nango lama mai ani bo kasuna nango podre pop mo hai bemar hamyang thaka tinoro kobang ma public rok thanglai su khenai rok gai ta humnai bele tekto nangjak bai sinai mo hai mangai tongo mai kai lama kasu yang kabo kuno dabi khene rok je kuno ko khene rok mai yang thangu nor nai tongni tini o dabu phungni sing bor lama kasu laijak sarik busak jara tongno sabo phaimon solution dino nai tongo amba norok nugui mankhana tini o champar hati just main route lama lahar kasu laijak oroni toxia yang naila barini alukurok ble jole laijak borok ni je lama o diman agini simin khlaijak thia dabuzra toi ingyakhu je rajani joran simina o lahar samna bagai borok dabi khlai phemani tini asumsa borok phayolo lama ka sulaikha nor nai tongdi tini je o bongni o solution maya sak